with a mission equipment still intact, rear interior factory air. I need to bring me. I was going to get 40. I need to get 40. 30. I need to get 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 20. I need to get 10. 12. Get 12. I need to get 15. I need to get 15. I'm going down 17. I got 15. Now 20. Now 20. Now 20. Now 22. You got to be two there, Paul. 20 is mid. 22. 5. Good. 5. I need to get 3. 5. I need to get 3. Down 5. I need to get 23. Mid. 5. 7. Down 7. Down 7. Down 7. Down 7. Down 30. I need to get 30. Get 30. Hit 30. I need to get 30. Mid. I need to get 27. Down 30. We got down 2. We got 30. Found another down 2. Hit 30. Mid. 32. Down 30. Down 5. Hit 5. Down 7. I need to get 35. Found another down 10. Down 40. And down 2. I need to get 42. Down 30. Reserves. All 5. And down 7. 50. I need to get 50. I need to get 50. Down 7. Down 55,000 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